Uba Sanbor Shulai MLA ka South Shillong haka arp kandai tarik rempang, ula ong kalong ka babakla, bat ka bamdonong rim halor ka jingkran unong yalam ka Kongres, Ronnie V. Lingdo, ba jikran bat juwan dorbar, kalong ka babakla. Uba Sanbor ula kentu ya uba Ronnie, penpet ya ka proceeding haying dorbar, shuwaban kren. Ula ong ru ba udan haying dorbar, haka dorbar mang tingka, kabadang syukut shen. Ula penkan maru ya uni unong yalam ka Kongres, badai mau ringkat bat kiwei ki MLA, ki bakran hapo ka ying dorbar, haka bayadai ka jing haka puar basar ka klam COVID-19, ban penyo jingarap ya ki baduk basuk. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I'm happy to announce that we are coming up with a dedicated CN helpline call center. Meski ya ka allegation jong ba Ronnie Emily na malim bagam jupoy assembly bagam jukran na po assembly te gisya kalong ka bom sisa ba imdatip ba ya ka ground reality manakane bol recently ka balong assembly baro istiyo ngaten te agabay de ya ka bangamkan ha po assembly marap kaway ngaron na opposition apo ruling te kawai pat kalong ba nga assembly bis ha proceeding jaga assembly abon bang akran nga kan mau hakapor juga bagada ban ga tuga covid gujupang covid kabala serkai ba gitu isnam baladam nga kan mau ile kran jur ngala kran ma po assembly berenkam bagum gitu isu ge man kran apa assembly hadu ka ba kala penolong ya ka government jungi MDA 1 atau kuar apa jika tinglong chief minister atau korat sama ban ermak ban sanction san pulak ya kawai ke constituency hak bakal long ke jerap bakal dah kajing ya keren ke jungi apa floor of the house ke proceeding ka don apa assembly te kijungi di issues ki bakum atau kapur ke pai bak kamba bangi de menya tego pan keren tengnya keren ni katu bagi layo san pu lak aku constituency kalau long ke jerap sibun ke mengila ai mo jerap pisa ya kita beduk kita kerdu ya ka jerap ya ki marba mardin ro how dayu panis sini ki biscuit ya ki burut nyat ki bat ki wi di jiron kam jong ki pai ba ka jing jong ki baman gas ki te deban kermau ka ba bun bangaca bangakren na bantakin kan ka covid apa assembly to kalau ke jerap pot ka po kum gitu ki isu ki deban keren te deban kermau ka ba hapor baka wan katuka notification na ka central government ka badai ka CAA mo te nagaliang cho HYC kala organize ban oppose ban persya ya ka jing penrekam ya ka implementation jo ka CAA hangne hapo state ka jungi te ngadi way ngakan mau ba access lakum CM atau kopor mga abot ba sila paling silak mut kipay ba amanan student kum gitu ki bangal yo ban kren ni kasi tanga jing kren ngala pasun sa memorandum siapa prime minister Narendra Modi di Amit Shah ji kabangal ay kopiru ya ba Robert Kharjarin hak bat tu ba ya memorandum kabangapa Shah Delhi ba ladawa ba pila pi ya kasi amla bidai ban exam bonum dai bel pentrekam hapo ke sectional area baga sel government ru lembaga intervention jungi kum ke party ke BJP bagi let ko por kabakila
kila pelat kila exam no ban implement ya ka CEA apa sexual area. Kita jadi KKA kita kamban keren ba. Te ngalak lakat maru hakabada ya ka UCC. Ka UCC ka uniform civil code bagi ong mo ban perterikam hari India brokowe. Kuma to kapor ke bang keren piki press nga karut ka press conference brokohat ka mga ay ka memorandum ka suggestion bat ka appeal. Shadu Narendra Modi ji kum Prime Minister Amit Shah ji kum Home Minister hang turu ka keren. Kibaran kam gitu gini ka UCC ka ba deban exam kum ju kum long ka CCA ba umre ban perterikam be ka apo sexual area. Kitu kini ki issues ki ban keren. Te ki babon ki ba namanta ki issues jonga jaj pinong ka ILP. Ngari keren. Cepo Delhi ngai memorandum ki jonga cepo Delhi ki suggestion ki appeal jonga cepo Delhi. Ka kamraman bangali cepo Delhi ngam juklet. Ban keren bat ban ai bergejing to ade. Te kum kita ki issues ki ban keren. Temen ta hakabede ya ka hakabede ya ka jing ong ni baru ni bangam ngam ju keren hapo assembly. Te habang adon opposition ba ki jing ki don kam tu ki paj ba aku konsumsi jonga khamtam nomor ba jonga te menurut kamban keren apa assembly keren ya kai nomor kan ada keren man kasih ngasih keren segi officer ngalai rung segi various department ngalai rung segi chief minister beli keren ngalai rung segi deputy chief minister beli keren ngalai rung segi minister concern beli keren man kasih ngalai keren segi head office segi official bagi officer of jongki department ba fair man kasih ya keren Batkat ki bangalit ban kan gijen kam baro kilong kam ru tangan leyo ban wasted my time ban pulpur yang abangan kan hapo assembly kam tam bangadon hapo ruling. Te nomor ba kita gidi ki mga ko aban pensai kanang bay baro ni roni indubio ya gidi sisa. Te kajingkran jongaru kajingkran jongaru ki bobon ki ba hakabede ya ka konsumsi ngakren. Tapi ke bomdai ban kun dengan leyo ban suplut kaya ka por. Ka por ka long very precious. Time waits for no one. Te ngakren man kasi ngakren. Lang ngakren assembly ngakren si department of fair ngaya kendu ki officer meneru nyok rambut ki officer man kasi ngakren. Te ngaso ban ong takata nomor ba pi gaktin pareng gong words speed louder than words. Kakam kakran kamjam mereka ketir. Tengah nga adopt ya ka polisi menta banga kala kam puduna ka keren nga tri bida kakam. Ha? Te walk more talk less. Kadi kata ka polisi jonga menta kata pini ka ba don kinomi kmat ki kacing keren joki iba kan poi sedu sebeneng. Ha? Nrei apo du jok bukan poi. Te la aku mangau bakran tik ya kabadi hakpor in the right time ban kren ki issues ki belong concerning the interest of the people of the state.